Ina okathuili rāpharālaga, aman makhalei ot akha theiwo. Thāda, aman marāleiphut kaji ot akha, laga, Tangkhulnaona masāngaimeithui kaji ot ya. Ina kaphaningli, ina theikakhuili apāng kakaphe hi, aman makhalei ot thāda thei ya. Ithum laa chi ithumna masātheisai jila, apāng kaphelaga sāngarumsa ya. Kathā mamayākhala? Mengnai, mengnai. Ya. Kathā mamayākhala? Cho, thākha akshida apāng kaphesa cho. All right. All right, arui laa kakhane pa hina. Laawui amingna Fierce. Hi Jesus Culture wui laanei. Ithum katonga sāngarumsa. Before I call, before I ever cry, you answer me from where the thunder high. I cannot run, 'cause I don't tell a tale. But never stand, I collide with you. Like a tidal wave, rushing over me, rushing in to meet me here. Your love is fierce, like a hurricane that I can't escape. Tearing through the atmosphere. Your love is fierce. You cannot fail. The only thing I found is through it all, never let me down. You don't hold back, you let me see myself. And every time I come face to face with you, like a tidal wave, crashing over me, rushing in to meet me here. Your love is fierce, like a hurricane that I can't escape. Tearing through the atmosphere. Your love is fierce. You chase me down, you seek me out. How could I be lost when you have called me found? You chase me down, you seek me out. How could I be lost when you have called me found? You chase me down, you seek me out. How could I be lost when you have called me found? Like a tidal wave, rushing over me, rushing in to meet me here. Your love is fierce, like a hurricane that I can't escape. Tearing through the atmosphere. Your love is fierce, like a tidal wave, rushing over me, rushing in to meet me here. Your love is fierce, like a hurricane that I can't escape. Tearing through the atmosphere. Your love is fierce. Alright, ina yangkha, achakum khare kumbawui trainawli kharābing china akhamor da thei, chipānna teokha. Khon chungmeida thei. Alright then. Achakum khare kumva chili ithumna sākahai laa sāngarumsa yang. Khare kumva chili ithum laa hi eina theme song sāi. Kathā maphaningungda lei do. Cho, maphaningunglākshida nathumna sāyangsa. Chuimeisa. Right, hili mi khani kathum pamda lei, mi khani kathum. Alright, akshida, katonga sāngarumsa. Chuimeisa. Sāvā yanglu. Hivakla sāyangsa, hivakla ngarumsāyangsa. Chuimeisa. Hili mi pamda lei wo, hili mi pamda lei. Akshida ngarumda, akshida katonga ngarumda sāyangsa. Chuimeisa. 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 Leishi lemne ya. Maphaningungli lungharli ya. Alright, ithum akshida katonga sāngarumyangsa. Kathā mamayākhala. Chuimeisa. Chuimeisa. Alright, ara nashimang shida. One, two, three, go. Hivak sāsa. Hivak bingla. One, two, three, go. Chuimeisa. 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 Manglārinli, manglārinli, manglārinli. Chuimeisa, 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 chuimeisa. Katonga, katonga. Chuimeisa. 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 Oh hey, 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 oh, oh, oh. Machine sāsersi yo, yeah? Alright, one more time. Ana sāra chili, chuimeisa chi ithum katonga rāzangsa. Kathā mamayākhala. Chuimeisa. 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 Khui ngatong thangrok sir le, thāda phaningung sir le yang. Right, ithum katongna sākatheilāk sāngarumsa, This is Amazing Grace. Alright, nashi nakshi sengse, nashi jose, nashi ishi da pamsāse, aruiva, ithum akha serne ya. Kha, arui changva nashi ishi da pamsāse. Nashina khon makshok pashi, ishina khon teoshok mai pashi, ya. This is amazing grace. Sāpao jo. Alright, hili mi khani kathum mapamda lei o. Hi vak vai mapam chithāi. Ishi katonga ngarumda sāngarumsa. Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you will take my place. That you will bear my cross. You lay down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings the chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nation with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory, the King above all kings. Yeah. This is amazing grace. This is unfailing love. That you will take my place. That you will bear my cross. You lay down your life. That I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love. Arui projector la masingpaimara ya, kha horaida. Asham mangyā painava, thāda singkhui ithum ramnao. Performance sāngarumsa. Arui, mai thāda lyrics la phone la thāda download sākhuili thāda chili singman sāsa ya. Laa hiwui amingna Turn It Up, Planetshaker ya. You are here as we lift you up. You are riding on our praise, being told over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. Lift my praise and it change the atmosphere. Hearts open now, everybody sing it out. Oh, turn it up, this song of praise. Make it louder and any harder. Lift him up and shout his name over us. As we pray, when I can feel the change, as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and we change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing it out. I am free. Turn it up, this song of praise. Make it louder and any harder. Lift him up and shout his name over us. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over us. Your rain comes down, our praise goes up. Your rain comes down, our praise goes up. Your rain comes down, our praise goes up. Your rain comes down. We shout a praise, we celebrate. King of glory, enter in. You are riding on our praise, oh Lord. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over us. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over us. Alright, ithum rāzangkahai katonga nganingkalaga laa sāngarumsa. Glorious Day. I was buried beneath my shame. Till I'm out. I was breathing the night of life. All my feelings I try to hide. It was my till I'm not here. You call my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. You call my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. And mercy has saved my soul. Now your freedom is all that I know. The old made new. Jesus, when I met you, what a day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. You call my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. I need a rescue, my sin is heavy, but chains break at the weight of your glory. I need a shelter, I was an orphan, now you call me a citizen of heaven. When I was broken, you are my healing. Now your love is the air that I'm breathing. I have a future, my eyes are open, 'cause when you call my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. You call my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. God is good and all time. Right. Ithum rāzangkahai katonga kasā Akhavāwui Vare chili ningkashi khami atam khuisa. Ithum katonga khuimashun zangda seihā sāsa. Kasā Akhavāwui Vare china ithumli sāmikahai, vāmikahai chi theida lei, ningkashi khami atam khuisa. Ithumna laa sāmanda leilaga ithum katonga khui wuklungli seihā sāmansa. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. The splendor of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. I tremble at his voice, I tremble at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. And haste to wait his stand, and time is in his hand, the beginning and the end, the beginning and the end. The God that created one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. One more time, how great, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Name above all names, you are worthy of our praise. And my heart will sing, how great is our God. Name above all names, you are worthy of our praise. And my heart will sing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, How great is our God. Kasā Akhava Vare, nali ningshi masotmiluishitdalei, ithumwui kapo, ithumwui ningkachāng katongkha nana ngahānkākhami kaji vang, atam hitharanlila nali ningshimida khalei saikora chila nana khuimiluishitlu. Kasā Akhava Vare, zatvāki kaji atam pung saikorali nana pāng lorsangmilei, nawui ngasokhami, ngayurkhami chi leimilu. Jishuwui ming china raremkarpnu. Amen. Alright, ajakumwui theme song ithumna akha singmaidalei, ithum katongkha sāpaiakha sāngarum sātheiserlaga khuikhavai sāsa ya. Laa hi ina kapikhavai da kasāngkha hotna jina. Laga as i mararphungmara da. Chikha iya laa kakapi maningmana, iva pokshai mina da, ai, sansa jina. Amei Ningna kapiya, hi Amei Ramnganing Ruivah, ishi TBC Youth Secretary na. Alright, ana kapi laana, ithumna arui sāki, ithum katongkha seihā eina nganāngarumsa kala katonga tamkhuikhavai sāsa. Laawui title na Khokkha Sāsa. Ithum katonga drum wui foot chi ningsola pāng phiaso. Khokkha sāda kharing, ringphālei. Pangshap kashok lungna khokkha kasāli kasāda. Reisangchon mina machutkahai. Imarang ithumna songmihai saikhavāt maleila. Paokaphāna yaokhavai kapangkhui iyuili. Imarang ahupana Varewui kaphaning phākhuida khokkha sāusa. Imarang ahupana Varewui kaphaning phākhuida khokkha sāusa. Paokaphāna yaokhavai kapangkhui iyuili. Amen. Ningshi. Cho, Ignite team wui vang, make some noise! Thank you, thank you. Athumliva last day thang yang, manlaina introduce sāminaora. Alright, kachungkha ningshihaira. Ringphālāk kahai ngasai. Goosebumps mashokmana kajibing hi. Check sālu, doctor li vālaga yang, medical khikhala li vālaga check sālu, arui laa chi shālaga, senior ringphāmara yang. Okay, anyway. Marāhāngkazā team bingwui vang, ishi Taluina church wui azingzang chili hotel shomida lei. Mess yang ichāramwui hanshai shina phalunghaiakha chilila rāphazāmilu. Yo, shaiphālāk eina hāngmihaida lei kaji chi hāngngai. Arui Doctor Ramkhok Raikhanlongna Haochuk, Haochuk da akha shokda lei journal, ishiwui Talui counter chili samphangmipaira, mathālāk eina kapihaida lei, athum team collaborate sālaga kapida lei, mathālāk kahai, imaram ngashanwui theiran kachungkha zangda lei, aruila ngashan sāri ngayanra, yang chi vākhuimilu. Medical team hi matāmana da maphaningmilu. Ishiwui counter leida khaleiwui extreme corner chili ashi medical team pamda lei. Kakazā, awuk khangaru, awuk masi kakā, gastric leida khalei katonga chili vāmilu. Ishi doctor team bing, ishi Taluiwui hospital bing chili pammida lei, arui chi chili vākhuimipaira. Kakhaneli, ishi siwui Ma'am John hili leida lei, athumna project singlaga, ithumwui toilet bag or thāda yang phungzat khavai kachungkha khuirāmihaida lei, aram counter chili vālaga khangachon sāda chi vākhuimilu kaji hi, chithāda chishat khangaina. Arui atam hi aman saklāk kahai atam ngasai, atam va khazangngaira, ithum pung 11:30lina, worship hi ashina sāda leilaga haophok kahaina, atam chāda zatda lei. Chieina ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Doctor Ringphami Kanga Kashung, a hi ithumwui former Youth Secretary sāsai, awui mahut ina rākashinna, zingkum tharā youth li mathālāk eina otram ngathāmi kahaiya yarkhoka akhana, ana sāsangmi kahai, ana pheichon mikahai katonga chi ithumna yunlaga, aja ithum imaram khanuithot hithāda, awon khawon thāda Varivarali katheiya thot kachungkha shokrada khalei hi theilaga ningshiya. Arui atam hili ishi Youth Union wui eina ali khayākashi atam mingaiya, chiwui thili souvenir hila ana release sāmira, kala ithumli kasat kasang atam chila ana khuimira. Chiwui thili ina kashu kashokluilaga aja ithumli judges sāmida khalei, kala yarsho lāsho ngahānkida khalei, chili thānmikida khaleibingli ina introduce sāmira. Chieina ameiphāna mashoknaranglaga, yarsho lāsho khangahān kaji eina Miss, o hi hi da kachungkhana hāngrai, Vareshibingna khiwui eina hi sārakhala kaji argument kachungkha lei. Kha ithumwui ngashan hi shimānki jihaira. Aja arui ina ngavaida khalei hi Western wui sārina. Arui ina sangda khalei katonga hi, hiva hili attractive sāmeithuihaira. Kachangkhat Tangkhul, nawui miyur hi kathā sākhala kaji hi, nathum meeting, any meeting li vālala matheimara, masamphangmara. Only TBCA Youth Union Triennial li rālu. Kachangkhat nashao, nashāyi hithāda ringsai kaji hi, arui hili zangra. Mamayā, mayākha katongana pāng kaphe misne. Okay, ningshihaira, chieina. Ameiphāna, please, cho, mangā hiva kashokmilu cho. Ameiphā hi iwui lairik katam, Master of Divinity kuplaga, awui azingli internship ungsai, 9 months. Aja ina youth wui maramli, kala association wui maramli ungkathei hi awui vang einana. Acham phālāk kahai, seihā sālāk kahai, humble sālāk kahaiya Varivarawui raona. Ithumna sākhangai, yang, program semkhangai, touring vākhangai, katonga semkhuilaga ningkhān eina sāsai. Katonga chili seihā kasā eina katom mida, ana angkei jikahai maleimana. Chiwuivang ali khayāshiya, chimang maningla, aja ana doctorate la khui, chiwui atam khayākashi sāda ishinala, chiwui chi pāshokmingaiya, kala ameiphāli chila handover sāmingai. Hili thāda kapihaida lei, Tangkhul Baptist Churches Youth Union, Certificates of Appreciation. This certificate is presented to Reverend Doctor Ringphami Kengu Kashung for receiving the degree of Doctor of Philosophy, PhD, from Global Institute of Theology, Yonsei University, on 27 August 2021. The Youth Union congratulates and wishes him the very best in his future endeavors. Signed, Ramnganing Ruivah, Youth Secretary, TBCA. Cho. Souvenir chi khuirāmilāk haolo, chi release. Oh, okay. No, no. Varivarana mikahaiya zimiksho khamathā hili, Youth Union wui kathāna, ithumwui leikashiya Kuira Rangmaning Ruivah, awui raithanli, awui kathānli aja Triennial Conference hili souvenir hi athumna kapikashok hi pailāk kahai maningmana. Kachangkhat ithum appreciate sāya. Awui leadership alungli, hili kapimi kahai athum saikoralila, ithum saikora mathun eina, ithumwui ringkaphā ningkashi khayāla da phongshokngaiya. Hi kapā mi kachiva Varivarawui sokhami samphangranu, kala Ithumna shitsanga kajiva kapishok kahai hi mashimānmara. Teolāk eina kapisālala hi ithum Tangkhul Yaronga Laabingwui vang, kala aja conference li release sākahai, khalā kahai hina mi kachungkhali matuimilākda shitsanga, Varivarā somi sāranu kaji hi hāngngaiya, hunnakha Varivarāli sāsāsa. Ithumli nganaokhamiya reikhamataiya Kasā Akhava Avā Varivarā nali ningshiya. Aja TBC wui alungli Youth Union Department leingasakta, chiwui secretary na kapikatheiya Tangkhul Baptist Church wui alungli mibing kaikhali chihānda hikathā mansaklāk kahai souvenir kapikashok hi Varivarā nali ningkashi masotmida leiya. Arui hi release sāhaora. Varivarā hili kapikahai hi ithumna kapā eina Proho, pāda khalei saikorali mataimeida matuimida, ithum phāmeikharda, ithumwui lairik kakapi publish kasā hila chungmeikharda Tangkhul alungli talent kachungkha leida khalei ithum phākhuida sāshok shappai ngachonmilu da nali seihā sāda leiya. Masot khayā nali katongmida leiya, ara hi release sāhaoka. Pākhuimi kachiwui vang somi sāranu, kala chungmeikharda pheishok shappai na pangshap milu da, Union vang da TBC vang arui sāsāda leiya, Proho nali horsangda leiya. Proho Jishu Khrista, ithum mangshunli thikhamiya, ngatangkhamiya, kharinga mingshina sākasāna. Amen. Souvenir Youth Union TBC hi Reverend Doctor Ringphami Kengu Kashung ina Varivarā, Anaomayara, kala Manglā Katharawui mingsingda hi release sākhamina. Khalā khamina. Nitrei hiwui kharin kala imaran ngaleiwui kakahao ungshungshap khavai reisang chonmeli khokha sāda seihā sārumda ithumwui church kala ithumwui ngalei ngatangkhui khavai sāsa. Varivarāna somiranu. Ithumli Kasā Akhava Varivarāwui mingli, arui khamathā atam hili, iwui ringkaphā kala iwui khayākashi, achiva Youth Union wui Triennial Conference sāhaoda, Youth wui Secretary, Youth wui Executive Committee wui President, Executive bing, staff bing, kala ithum katongna khayāshi phalungki kaji TBC wui akhokha, ithumwui Executive Secretary Reverend Doctor Ngathotmi Vasha, Secretaries bing, ishi TBC Council wui President Reverend Aping Khamrang, Councillor bing, church wui eina thanrāda khaleiya pastors, assistant pastor, deacon bing, women wui thanabing, CYS wui thanabing saikorali, iwui shimkhurwui, kala i huminao sāda Humi Baptist Church wui, kala arui Varivarāna mayāmida kazang khalang haira, Shirui Baptist Church wui mathun eina ithumwui ringkaphā salam mida leiya. Varivarāli kachungkha ningshiya. Kala aja leadership li leida khalei alungli, ili hikathā saklāk kahai atamla samphang ngasakta, Varivarāwui mangāli kasatsang khavai atam mi kachungkha ringphai ningshiya. Kala arui atam hitharan, thuikahai atamli Tangkhul Baptist Churches wui alungli Youth Secretary sārākahai, chiwui alungli executive sākasā, or president bing, athum saikora mathun einala ithum ringkaphā ningkashila arui phongshokngaiya. Zingkum phangā ina ngashan khaung atam tharanli, aja Youth Union, Varivarāna lumshanli shimna aja CYS, hiyākha chairman na thānda executive bingna katom khami manga eina ithum hakmeikharda, chungmeikharda, Talui Baptist Church alunglila Christian Youth Society wui kathānnana thānda, kathānming thānda, hikathā haklāk kahai nitrei khuikharā, hivang kachungkha ringphāya. Chiwuivang Varivarāli masotmida leiya. Ina apam hili rālaga i khi matuishi khala chang chila kachungkha matuiya, kachangkhatta iwui khikhala lei, tape leila sāngaida lei, kachi mashingmara. Ithumwui arui mission paradigm shift hila teomei teophei ngacheida lei. David Potts na arui Transforming Mission da zingkum 30 langhaira de, mishotta kaji hi chang. Kha ithumwui Tangkhul alungli ajala ithum chithāda yangakha nganaochao kathar thāda leida lei de. Chiwuivang eina ina arui hili teomeikha hāngngaiva, ithum ma apong tarākhali ithum reisanglāk haira. Chiwuivang ringphāya. Aja Youth Union na khokkha sāsa da theme khuishoklaga ithum rāngarumda khalei hi chungmeikapta TBCA wui eina ithum hikathā khangarum hi AD churches kharā hi mapaimana, kachungkha rāhaira. Chilungli akha khani makharā leiya. Makharābing chilila ina message mingaiya. COS wui kathānna maleimada or khanang kazā leihaoda makharā leisāra. Kha iwui atamli ina, kala ajala ina hāngngaipānava, pastor bing, yaron ngalābingli ithum khokkha sāda ithum katomsa. Kala youth wui chairman maleikhamathei chairman akha sāda, zingkum kathumwui alungli akha shida, Tangkhul yaron ngalā manglā rinshong, Varivarali ithum khorumrumsa da rākhangarum hili, nana mathānrarthuakha, nawui yaonaobing zingkum kathum china shimānsākahaina. Youth conference khanishi marākha zingkum tharuk. Chiwui atamli nana chairman sāda, executive sāda, pastor sāda, leikasā yaron ngalābingna mathānkharā chi, athum hi rāngailāk sāla zingkum thum thuihai, tharuk thuihai marārarluimara. Kathum thuihai marārarluimara. Chiwuivang eina hi saklāk eina khuilaga ithum katomlāksa kaji hāngngaiya. Aja ila arui rarhaira de maningla, thākha hikathā yaron ngalāli khamatui kathāla atam mazāluimara, naodava rānmiyamsākha rālaga seihāva sāmipaira. Chang kha speaker sāda rākha chiva rarnā haora, hi yaron ngalāwui de. Yaron ngalā meeting li ringphākhamila maleimana. Chiwuivang eina ithum yaron ngalābing ithum katomda, atam kachida ithumli katomlaga ithum aruila, ithum yaron ngalābing hi mangazanhaikhavai katomlāksa kaji chila hāngngaiya. Aja khokkha kasā ithum alungli hāngngaira, 80 rāda lei. Tangkhul Baptist Church 80 mang maningmana. Katonga rāsāning kajiva, Tangkhul Baptist Church shākhani lāngda leida khaleibing hi, ithum katonga rālaga, Varivarali ithum khorum ngarum, masotmi ngarum ni kajiva kayākha ringphāmeira khala kaji ili ningli chi fear sāngasaka. Chiwuivang eina, aja matailāk eina appeal sāngaiva, khanuithotbing, khokkha sāsa jiakha kali rāra khala? Nawui eina rāra. Individual wui eina. Na hi Khristali katheiya sāda, Jishuli shitkasang mi akha sākha ithum khokkha sāpai. Chiwuivang eina, khokkha kasā ithum apong tarākha eina semsālala, Khrista chili center masāngasakakha, khokkha kasā marāmara. Chiwuivang eina ithum Khristali ithum center sālaga, khokkha kasā hi na iwui eina, family wui eina, nana Khristali theikahai atam tharanli, khokkha kasā rāpai, nawui family chingri haira, nawui family khokkha sāra. Nana Khristali ithumwui arui society hila, family hila center sāngasakakha, nawui family, nawui shimkhur, kala nawui society, nawui church, nawui kha hi khokkha kasā rāra. Ithumna arui for the sake of unity wui eina, unity leilaga, unity maleithura, unity leikhavai da sāzatda khaleibing chi, unity ningkachāng maningmana. Sākhai khavai. A iram church li khokkha yangkha masālākthura, khokkha vāsāda khalei, ningmala chang. Chilungli party khuishoklaga, khokkha masā, khokkha sākhavai sāzatda, khokkha sākhavai sāzatda, matuizatda khaleibing chi, laa kashongva khokkha sākhavai maningmana wo. Kaikhavai de chi. Chiwuivang eina, ithumwui arui church wui alungli, society wui alungli, association alungliva, Khristali ithum center sāngasaksa. Khristali ithum yangkalaga ithumna ringvākha khokkha sāmeikharra. Khiwuivang eina aja, ithum Tangkhul Baptist bing, Khristali ithum khokkha yangkha masāpaithu khala? Nawui Varivarāwui interest maningla, Khristawui interest maningla, nawui interest, iwui interest eina zatthuihaowa de kaji ithumbingli, chi ithumbingli khikhala machuk ngasaka. Chiwuivang eina, ithum arui mission shongla, Ithum arui mission perspective shong jiakha ithum arui transforming mission, aja ithum alungli transformation khuirāngasaksa jiakha, latluida ithumli mikahai ngashan chi ithum reclaim sāsa. Ithumwui theology, Awo Pettigrew na Tangkhulli kharā hi, ana khuikharā hi, mission chilala, hi arui holistic mission ko. Tangkhulna theingui kahai akha leiya. Nawui iwui naongarā aja ithum khokkha kasā, hi alungli khi sārakhala. Nawui family alungli khokkha masāpaimada leida. Mi kaikha church la marāthura. Thākha Tangkhul Yaronla Youth Union khalei khiwuivang do. COS ramramli khalei khiwuivang da jiakha, mataimeikapta COS alungli manglā rinli, seishuda lei, khangazan leida leiakha, athum miling khuikhuivai COS khaleina i khuiya. Women Society leida khalei hila, women bing, kala women bing mang maningla, naongarābing hi shuihaiakha, athumli khuikhuivai women department khaleira da i khuiya. Ithum arui mission department jiakha hila, ayar ngalei Varewui tui mashālāk tangda khaleibingli mission haoshok khavai, khokkha sāda. Hi khaleira da i chi khui chiwuivang eina, Tangkhul Yaronlabingwui kharinva, Tangkhul Yaronlava fu hi Vareli katheiya, Khristali kathei, imeva sāda, ithumwui kazat apam kachivali, huikhami pao, ithum mirin eina witness sākhavai na kaji hila, chila mamalaihaisa. Da arui atam hiva ringphālāk kahai. Ithum ngasan khangatei khuirāki jihaoda, i thāda atamla arui yangakha teomeida khuiluihaira. Chieina, Awo William Pettigrew ithumli khuirāmi khamatai hi chi khikhala jiakha, ana kahor khuirākhami hi gospel, paokaphā hina, education na. Chithākha naomeikapta ina hānghai pānava, ithum Tangkhul Baptist Churches alungli khokkha yangkasā khuirāngasaksa jiakha, yaron ngalābing, lākhotli mashungsa. Nana ina lākhotli mamashungakha, nawui vang eina shimsang church kahaira, nganangra. Aja ithumwui churches alungli nganangda khalei akha hiva, khina shokra jiakha, yaron ngalā shim kapan eina rāda lei ko. Chieina ina saklāk eina pisāngai pānava, shim kapan hi mashungsaksa. Thākha ithum arui church, ithumwui shimkhur society khokkha yangkasā meikhar haora. Varivarana rāda khalei saikorali lumashan leishimida, aja hili khangarum nga eina nathumwui society bing, nathumwui church, khu society, shimkhur khokkha sāmeiranu, Youth Union TBCA malingmeiranu, reisangmeiranu, yāmeiranu. Saikora hi Khristawui ming singda nathum saikorali hi hāngngai ningshilāk haira. Amen. Doctor Kashungli kachungkha ningshi haira. Sānkahai masāmilu. Kha ishiwui event hila chunghaokada, chakmai machitheikha, masāpai phalungki kaji leihaokada chi atam khuilāk haoke. Arui hi Achon Rungmila Mungreili ishina pānglan nao kateokha sāngai, ana Haolawui yangmira. Achonna kha shokmila mangāli. Ningshinai ko. Ara, Achon Pamchui K Lunghar, Achon Pearl A Shimray. Chieina Achon Chanchannala thāda shokningmihaolu ne. Okay. Panglāk eina kaphemisa. Shukaning sāhaosa. Question na hāngga. Ai, sing sālu, sing sālu. All right. Achon Pamchui. Gazok Looms, yang. Aruihon ana ngavaida khalei hi ana kasemsera. Ila awui cushion khuiya, awui bedsheet la shichinna, yang, loom kachāng raira, one of the best, yang, design la pai, lasting la pai, color la matamna, ja hāngdi ja advertise sāchi marnaora, yang. Okay. Mamanula junlak. Okay, kachangkhatna. Tangkhulli hithāda ithum imaramwui phor, imaramwui art, kashan kachon eina sāshokda khalei akhalāka, imaramli leishilāk kahaiya achon akhana, aja ana imaram ngashan Chonvai Yarsho Lashiowi church akha sāda rākhami hi ithumwui vangva privilege na, chieina achonli kachangkhat ningshi. Achon Phar, ava aliva kachungkhana theileira, iram ngashanwui maramli chunglāk eina study sākahai, kala yaruili social activist na. Ithumwui rot khamarat, ngashanwui khon kazār, ithumwui society li khon kazār khalei atamli shanao akha sāda pinglāk eina khanganinga shanao akhana. Khayāshi ngayi, kala imaram ngalei hi, chi kara da zangai ni chi hunphun ba shi. Sorry, imaram ngalei hi athumna saklāk eina hithāda phari khami, ngak khami chiwui vang, achonlila kachangkhat ningshiya, kala ishi Youth Union nala kachangkhat khayāshiya kaji hi phongshok khangaina cho, nanili. Chanchanliva, aya teokha mihaola chieina, next li minao, miluira. All right. Souvenir chi khuka mihao cho, akha, kila, Chanpali. Thank you so much. Thank you. Sāngnao chang chiko nali gift kahaka mihaida khalei yo. Okay, cho. Yeah, thank you, thank you, thank you so much. Cho. Cho, nathumna ngaraida khalei chi tarālākda lei yo. Chieina ara Tangkhulli, yang, ngalā mathāmeithui kaji, yang, asho alepungmeithuimi chi kaphāna, yang, kha kalam hailāk eina, hi yangnu hi, Youth Union li otram ngathakhavai, ngalā khamathā, Varivarali katheiya, Bible mathālāk eina tamkhui kahaiya, Khristali katheiya, mavātlākla ot sākhavai chi horāmida, mavāt ngasak kachangmana. Yang, ajala ishiwui triennial hili hikathāwui atam phākhayang atamli Tangkhulwui mathāmeithui kaja, yang, shanao phāya, kha Varivarana somida, Miss Manipur, kapai maningda, Manipur katokwui Miss kathā, chimang maningla, awui kala khamahai, pandemic na sāngmeithuida ring kasā yang, sāngmeithuida, kuihon khangahonna, AR Mathing, please, cho, on the stage. Pāng kaphā misei, panglāk eina. Arama uphulli yongra jida sari chi thāda kākahaina, arama ngayā manmeihaora. Okay, a hi Hunphunnaona, Varivarali theilāk kahaiya, mathālāk kahaiya Miss Manipur 2019 wui champion na yang, chieina ali khayākashi sāda akshida pāng panglāk eina kaphā misei. Thank you. Shui. Ara, no, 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 stand, stand. Mayar khamathā, kapanglui, kapanglui jila, iram sāda hi hāngkha yuishilaora yang. Mayar mathāmeithui kaji hi phālui, phālui jilaga, ithumna machuk machuklaga Mister Warren Muivah, founder and director at Step Northeast. Ana haokaphokna, Varivarali theilāk kahaiya yarshona, kāmilu, a hi Bangalore Saint Joseph wui graduate na, iwui Sunday school wui naoshinao changa maningmana, kha theingaroksai. Varivarali theilāk kahaiya Sunday school miss masālāk kaja yarsholāka. Kathā aningni hi mayar mamathā, shin anglā mamathā. Pāng kaphā mihaosei katongada, yo. Cho, cho, thank you. Here we go. Ara, hiwui thili ishiwui moderator bingna singkāmihaora, laga athumna khangahānlapai katonga hi athumwui pāngli horsangmila. Chi. Arui ngashunwui program tangkhai makānala kupaira. Ara kha sāngmeida pamki kaji khavātda leiya. Ithum arui Ngashun sāki kaji hi double quartet, kala imaram ngashan Chonvai Ngahan hi arui ngashun sāngarumra. Hi masāchāngarumlaga, imaram ngashan Chonvai Ngahanli zangki kajibing chili, hiwui stage wui khanuk hili rāmikhavai arui ngahotda leiya. Imaram ngashan Chonvai Ngahanli zangkida khaleibing chili, units bing china hiwui khanuk hili kharā nganingmilu, laga ithumwui program hi mathang mathang khuivā khavai sāsa. Ithumwui hi imaram ngashan Chonvai hina rihaora, chiwui thili quartet na naoda sāra, chiwui vang eina, khu competition li zangki kajibing china kharā ti sāmilu kaji hi hāngngaiya. Ithumwui masot khami laa hi, oh, masot khami laa maningmana, masot khami seihā hi, Maya Ningshen, Pastor, Huining Ato Baptist Church na rākhuikāmihaora, kala hi kakup ngashida, ithumwui imaram ngashan Thanmi khani, Mister Warren Muivah kala Miss A R Mathing, ani khanina atam chi khuimihaora. Arui atam hi, masot khami seihā hi, Maya Ningshen, Pastor, Huining Ato Baptist Church li atam mida lei. Seihā sāsa. Leikashiwui thari makhangavaiya, lukhamashanwui tangkhavai makhaleiya Jishu, nawui mingli aja hikathā ringkaphā nitrei samphang khangasakwui vang, nawui ming mayangmeiranu. Nana hoshok kahaiya shitkasanga ithumbingli akha sāda, khokkha sāda okkathui kaji hi nawui heartbeat na. Hikathā nitrei samkaphang hi eina ithumli nawui heartbeat chi ngarumsangmilu. Arui pung atam hitharanli, Varivara khamathā saikora chi nawui manglāwui athei sāhaoda, ngashun ithumwui ngahān haophokki kaji atam hitharanli, nawui manglā chi ithumli rāngarummida, nawui manglā ngasokhamiwui khamathā tekhamatei ithumwui alungli shokngasakmilu. Ithumwui ranyei saikora hi Varivara nali kachikatna, nana somida, nawui wungram shokkhangasaka atam sāngasakmilu da ming khamayanga Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Chi. Arui imaramwui ngashan chi makhuikachāranglakha churches bingwui eina Miss Pearl A Shimrayna atam khuimiranu. Mahai reoreo. Arui Proho Jishu Khristawui ming singda, avāva eina ina address masātāluikahai kha nathum hili rākazip kahai Youth Union Triennial Conference hili rākazip kahai nathum katongali, ithum judges, ishi kathumwui eina salam hāngdalei. Ithumli arui imaram shanvai chonvai khangahānwui atam hi misanghaira, ningshiya. Program organizer bingli. Arui imaram ngashan chonvai ngahānda sanghaidalei kha iwui kaphaningli hi imaram shanvai chonvai sari kongnang khangahān or ngahān chi kajina ishiwui khikhala hi, aruiwui item hi chang. Arui ithumli, ithumwui ngashan, ithumwui shanvai chonvai hi awo ayina ithumli tekmateilāk eina haimihaidalei. Ithumwui kashan kachon, ithumwui shanvai chonvai hi mathālāk eina mayar kazakzak kaji atam tharan, kala hi mathālāk eina thuklāk eina kaphā tharan hili ithumwui material culture mang kachithei maningmana hi, ithumwui social structure yang, khapan rampan, village administration, ithumwui awo ayiwui social values, ethos, hikathā hi ethics, kathā hila katonga kapisanghaida khaleina yang, ithumwui shanvai chonvai hili. Chieina, arui ithumna hikathā ngashan hiyākha khamathā hi promote sāphungra, aja TBCA Youth Union nala shuruk khuida ithumwui ngashan hi, awo ayiwui ngashan hi retrieve sāngai, kala promote, kala phāringai da hikathā program item khuikakā hi thāda, masotmingailāka yang. Chieina arui ithumwui awo ayiwui culture li ngashanli, the culture of living together kaji hi saklāk eina khuisai chang. Mi eina mi, mikumo eina mikumo mang leishi manolāk eina pankhangarum maningla, kha athumwui surrounding environment yang, hi shiri shira, sāyur vāyur, kala galaxy, arui khamasaili khalei galaxies, hikathā hi einala kathāda leishi manolāk eina panrumra khala, okthuirumra khala kaji hi awo ayina panglāk eina yang hotnasai kala chithāda okthui papamma. Chieina arui ithumwui kashan kachonli raksangkahai kathāda hi sak kasā mi akhana kathāda design hi sem, kathāda athumwui sense of beauty, awo ayiwui aesthetic sense, chimang chi express kasā maningla hikathā katonga, khararchan katonga zangda khaleina chang. Chieina ithumwui hikathā ngashan hi ithumna pailāk eina makhuipaimana hi, aruihon ithumna tamda khalei, chang fine arts kathālila tamda khalei hikathāwui ayur, arui realistic art, abstract art, semi-abstract art, stylized form of art, hikathā hi katonga zangda khaleina chang. Chieina arui thāda chi ithumwui environment achālaga ithumli thāda surround sākahai environment hi hina influence sālaga nawui world view, yang awo ayiwui world view chi kashan kachon hili express sāser kahaina chang. Chieina hikathā hi promote sāngailāka, aruihon hi fine arts li tamda khalei hi katonga hi, for example, Changkhom, yang Tangkhulna Changkhom chi, Teinem pāshina Chongkhom yang, hili zangda khalei yang, ithum hi mayar yangakha, hili zangda khalei hi thāda katonga, arui Riksi phor, Shongfa phor, Chamva phor, Saikhum, Saikuirar, Saikuirar jiakha arui ithumwui shimliva kashanga marān sākahai mipā china hithāda decorate, display sākahai chi, chikathāwui thāda ithumwui culture, hikathā hi katonga zangda khaleina. Hi Chonkhom hili hikathāwui design, motif kathā hi peiserda khaleina chang, chithākhameina zoomorphic, arui cosmic yang, his or realistic art hi ithumwui raivat, kameo raivat hilila zangserda khaleina, chithāda express kasāna chang, ithumwui sense of beauty, aesthetic sense yang. Chieina arui ithumli, hili organizer bingna ithumli mihaida khalei, arui ithumwui exhibition, arui Shanvai Chonvai exhibit sā kaji khangahān, ngahān kajiwui points bing hi organizer bingna hithāda mihaida leiya, originality li 50 marks, chieina dress, sari kongnang yang, kala kashan kachon, chili 30 marks, chang chi mihaida leiya, chieina arui lashio, yasho lashio la ngahānra chaoda, chiwuina arui 20 marks mihaida leiya, iva kachangkhatva ili hāngkharā atamli, ai, yasho lashio chiva masāluisei da ina kahāngna. Arui ithumwui Shanvai Chonvai himang hi yanglaga ngahānlaga tanghaosei da kahāngna kha, ai da kahāngna da phaning jila. Chieina chiwui ningaina marā jila jiakha, arui yasho lashio khayang hi ithumwui achar ka awo ayi atamliva thāda integrity leilāk khayang, themsa kathem, nana nawui khuli, nawui society li kayākha contribute sāli khala kaji chili khayangna. Chieina arui pung makhaiwui alungliva ithum judge chiva mayangpaimara chieina, kha thāda organizer bingna yangsei chaokida sāsei da ngarānpinghaoda hiwui arui chili 20 marks mihaida leiya. Chieina chiwui athishurda ithumwui judge sā kajiwui criteria bing chi, china, chi total marks na 100 yang. Chieina ara ithumwui program hi haophok haosei, ningshire. Check, check, check. Tangkhulwui zingkum hiran kha ringrā kahaiwui sari hi manāla makhuithura chieina, kashuka ishina yaokahoma katongali akshida nganingkāngasakngai. Aja ishi rāda khaleiwui ringkaphā, yang, mahakmana kha aman saklāka, yang, chi khuimilu. Yaokahoma, assistant pastor, kala pastor marāmada clerk na thānkharā leikha, church wui secretary na thānkharā leida leikha, katongana nganingkāmilu cho, ishina thāda ningkashiwui sakmai chithei, kachithei sāda mingai. Cho, yaokahoma katonga nganingkāmisa cho. Cho, please, ishi thakta yaomihaosa. Khuikahaibingna pammi mamanlu. Khuikahaibingna pammi mamanlu. Ngayai za hivak yaokahoma hivak pamlei. Yaokahomabing vangla pāng kaphemiluisane, ayala kaphemiyere, please. Laa shoksālu jila ignite pashila masāpaimara. Ili khararchan hānglu jila ila mahāngtheimara. Yang, ashiwui hi kateokha khavātda lei. Chieina khangatei ishina mikhavai malei do. Arui. Alem malei, Alem. Lemringchan, Alem. Maleimana yang. Cho, khongmipai haora. Contestant number 1, Miss Phaleila and Mister Yarnganing. Next up, contestant number 2, Mr. Woryaochan and Miss Ngalayo. Coming up, contestant number 3, Miss Urmi and Mr. Ryan. Now we have Mr. Thanpam and Miss Sweetie, contestant number 4. Contestant number 5, Mr. Kapang Yui and Miss Sorinchon. Followed by contestant number 6, Mr. Rin Chang and Miss Promi. Ladies and gentlemen, now we have Mr. Shimnganing Marza and Miss Thotchuila Raikhan. Now we have contestant number 8, Mr. Mayarngam and Miss Nimshimri. Now we have contestant number 9, Mr. Mashunring Yazing Shimray and Miss Erpai Vashi. Coming up, contestant number 10, Mr. Ngashan Chui and Miss Chingri Shim. Contestant number 11, Mr. Watsope Weza and Miss Wepenilu Weza. Next is contestant number 12, Mr. Tamreising Awungshi and Miss Sochanpi Awungshi. Now we have contestant number 13, Mr. Zanmi Hongrei and Miss Rinreichon Shang. Coming up, contestant number 14, Mr. Yirekan Shishak and Miss Rinyaola Raihing. Coming up, contestant number 15, Mr. Zingthing Ragui and Miss Thotsempi Luithui. Now we have contestant number 16, Mr. Warlan Siro and Miss Chonngamla Keishing. Kachishat akha sāuke, kachishat akha sāuke, Phaleewui chairman, Phaleewui youth chairman backstage report sāmilu kathā kaina. Phaleewui youth chairman backstage report sāmilu. Contestant number 17, Mr. Rinmahai Muinao and Miss Shanchui Ruivā. Contestant number 18, Mr. Ngaranthan SP and Miss Chipemphi Zimik. Now we have contestant number 19, Mr. Shen Khamrang and Miss Grace Mi Rungsung. Ladies and gentlemen, now we have contestant number 20, Mr. Yarlumpam and Miss Yariwon. Coming up, contestant number 21, Mr. Ningreishang NG and Miss Wimi Mahung. Now we have contestant number 22, Mr. Zanmayo Mayao Vashim and Miss Khangamphi Zimik. Contestant number 23, Mr. Helpson Pharung and Miss Ranmila Ramrar. Contestant number 24, Thotmathing Kashung and Sonim Keishing. Announcement akha sāuge, guide bing chili reception apam chili rāmilu da hāngdalei. Guide bing chi chili rāmihaolu. Contestant number 25, Shoya MK and Chingri Kapai Shimrah. Contestant number 26, Honpam T and Sophia Mayirnao. Contestant number 27, Leishichan Luithui and Peimilan Luithui. Contestant number 28, AC Kahor and Angel Ahum. Contestant number 29, Worngam Chalamva and Elsam Joy Chalamva. Contestant number 30, Ungayung Awungshi and Soya Sayai. Contestant number 31, Ningzan Makang and Sonia Kasom. Contestant number 32, Sopei Kasomwung and Ikromi Ngakang. Contestant number 33, Ringhorngam Chahongnao and Ningsempi Rungstung. Serial number 34, Phameishin Ningshen and Themchui Jajo. Serial number 35, Shonkhui Raising eina Lanchui Shimrah. Kupki chaire, yaruina kha ngaraimilāk haosei. Contestant number 36, Thotmayo Huishunao and Shonchui Kazingmei. Contestant number 37, Lummi Shangchiri and Soyarpem Shangchiri. Contestant number 38, Raokshim Khamrang eina Kharmi Khamrang. Hall wui ayarli zatda khaleibing chi, chingrada hall alungli zangmihaolu, contestant phangāmang vāthaira. Program hi khuikakhavai sāhaosei. Contestant number 39, Chingrimung Keishing eina Yarngamchon KA. Ayarli zatda khalei mibing chi chingrada hall alungli zangmihaolu. Contestant phangāmang vāthaira. Next program khuikakhavai ngarān khangarān sāphokhaosei. Contestant number 40, Phamei R Shimray eina Yuireiphi Zimik. Arui matimang vāthaira, ayarli zatda khaleibing chi chingrāda hall alungli zangmihaolu, organizer bing eina request sādalei. Ningshinara. Contestant number 41, A Kapangkhui Zimik eina Shaireiwon Rainam. Contestant number 42, Ungkhanring Pheirim eina Mashunring SK. Hiwui thili contestant khanimang vātalei. Last second contestant, Somishang Raihing eina Lumichan Raihing, contestant number 44. 43 marāthura, 44. Hall ayarli pammida khalei mibing chi khal chingrāda hall alungli zangmihaosei. Arui contestant akhamang tāhaira. Aja zimikshowui last contestant. Contestant number 45, Sororngam Lungleng eina Rinchan Vashum. Ladies and gentlemen, I request you all to kindly give it up for all the contestants. Check, check. Hello, check, check. Hi kukhaleoda double quartet hi haophok haora. Hi kukhaleoda double quartet hi haophok haora. Chieina zangki kaji delegate 16 china ready sāmiser haolo. Zangki kaji delegates bing china ready sāmiser haolo. Latluishida kachithei sāluishida lei. Double quartet hi kukhaleoda haophok haora. Chieina delegates bing china, team 16 china ready sāmiser haolo. Ithumwui atamla kasāngaire. Chieina thakta haophok vai sāse. Check, check. Hello. Arui double quartet wui judges hi. Arui double quartet wui judges hi. Reverend Mathotmi Vusha, Executive Secretary, TBCA. Reverend Mathotmi Vusha, Executive Secretary. Kakhaneli Miss Rungmila Mungrei, Mrs. Rungmila Mungrei. Kakathumali Reverend V.A. Ayo, Finance Secretary, TBCA. Reverend V.A. Ayo, Finance Secretary, TBCA, ashi kathumna sāmira. Atamna makhalei athishurda ishi break la makhuiluimara. Break la makhuiluila ithumwui double quartet competition hi direct haophok khavai sāhaora. Chieina double quartet li zangki kachi serial number aya lottery shukkahaina, units bingwui serial number hāngmige. Units bingwui serial number arui hāngda mihaora, kha arama competition haophok kahai thiliva khawui aming mavaoshokmiluimara. Serial number wui athishurda zathaora kachipa hi unit kachivana note kha sāmilu. Confusion maleikhavai, serial number arui vaoda mihaora, kha competition haophok kahaiwui thiliva khawui aming mahāngmiluila serial number wui athishurda zathaora kachi hi unit bingli aware sāngasakngaida leiya. Serial number 1 li Khamasom, serial number 2 Tanrui, serial number 3 Zingtoze, serial number 4 Kuingai, serial number 5 Maichon, serial number 6 Shokvao, serial number 7 T Shimin, serial number 8 Unghon, serial number 9 Lamlang Gate, serial number 10 Ramsophung, serial number 11